kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Let's go! Mga tugang, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugbahan kunday magbabago. Tanganing mga tay, kay puhan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud at sin proteksyon kan atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kay aligta. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtauning proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po sa mga butika nationwide. Okay, madali sana po hatapasadahan ko lang giraray ini ha. Bago po duman sa iba pa niya itong mga topic ngunyan pong aldaw di po sa satuya na programa nga hapot sa DCGB. Imbitaran ko giraray po kamo na baka po interesado kamo kaini na magbakal po din ticket para po sa satuya na ano nga ni sungaran ka ito na kwan One Voice Part 2 no dinner concert tabi for Icos kunhain iyang po gigibon sa November 10, 2025 alas 6 po nin Bangi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds ka iyan mapapaduman tabi sa ongoing formation kan mga future priest tabi sa Diocese of Legazpi. Ano? Baka po interesado ka mo, maki-message po nido kami sa muyang mga pag-iriba sa 0928-777-5548, 0966-2030034. Igwa pa po akong sampulo digdi. Tabi, patanay ko na pwede iuli po ini. Ang hururon ta po, kung kamo po interesado, ang hururon ta po, arong kayo ni, ihatod ko po sa arong nindo. Iya po, basta ang paghatod tabi, mga alas 9, nin aga. Dahil na pa ako mahatod ki, paurod tunat. Paralok-ulok niyan, Jasmine, ha? Paralukan mo naman ako, Jasmine, po makaray ka dyan. Baka po interesado po kamo, ako, willing po kami na, kung bako sumubil, ako. Yan. Ako willing pa akong maghatod sa sign. Basta po ang ururonta, digdi sana po sa Daraga, Legazpi. O gari pwede manggayod na hanggang Kamalig or Santo Domingo. Yan. Dapat ko, di ba, Jasmine? Pwede ba na di? Tapag sa Santo Domingo, ipadara ko po kay Jasmine. Pag uli niya, ipapadara ko po sa iya. Sa Kamalig, si Jimmy, o pwede man ako tabi, ihatod ko sa Harong Nindo tabi. Iyo po ang ticket. Ang kantidad po kaini 5,000 pesos, no? Limited man sana po kaya ang target kaini na participants na pwede tabi na mag-join sa tuya tabi na dinner, fine dining po ini, ano? Ang chef kaini si Chef Jesse, saro po na midbid na chef sa Manila, boda sa mga international gatherings tabi nag-prepare sa kaiyan. Day po siya nagkuaki talent fee, no? Ang sabi niya, ang sa iya man at imbis na ibayad sa iyang talent fee niya,
idiretso na sana po mga tugang sa kwan, idiretso na sana po sa diocese kan sa tuyang dakan Legazpi. Tulo ang na areas na mapapaduman ng tabi kaini. Ang primero, so dyan sa Panal, tabi na seminaryo, dyan sa Mater Salute sa Sipi, buda po dyan sa Kwan, buda po dyan sa Kwan tabi, sa sa Formation Center sa Naga City. Yun po. Pag ika po nag-avail kan ticket na ini, automatic po ika saro kang sa mga sa mga ano nga po nga nag-sponsor sa pagpadi bagadyon. Ano nga po kayan so naling naman kulugod sa term. So nagtatabang sa mga gusto magpadi. Ano nga ang term kayan? Sponsor, may sarap pang term aside from sponsor, may sarap pang term apera sa sponsor, talbatana, nasa andila ko kaya, malilingaw na. Benefactor, yan, sarap katabi sa mga benefactor, yan, iyo po yan. Thank you tabi, bossing. Tabi, Judge Norley, salamaton tabi sir. Sarap ka po sa mga benefactor. At ang pagpadi pala, ay aram inikan mga laog sa seminaryo. Yan mananggad pala yun, magasto. Medyo kway-puangki budget. Baka wanin araw ka nag-eskwela ka ngaya sa Bicol University na o sa ibang eskwela na pagkaaga malaog ka, pagkahapon mauli ka. Ang seminaryo baga, naka-house baga dyan. Ini si George Norley kung saro sa mga seminarista ini kang panahon. Diyan ka baga naka-housekeeper ang taon, diyan ka makaon, diyan ka masugabos, masal malaba, makarigos, etc. Yaw nang gabos diyan. Iyo po. Kaya medyo dako lang gusto interesado na maglaog, pero medyo ayong ani yan. Kaya po ang kidagdag na mga benefactors. Kaya naisipan po ini kang diocese na magkaigwa po kan fundraising na ini para po sa satuya na mga seminarista. Yan man po nakabugtak sa ticket tabi proceeds tabi will support the ongoing formation of the future priest of the Diocese of Legazpi, Pero sabi nga ni Bishop, ako man sa nangagabos ngayon dapat na dole out, dapat nga may effort manggiraray so gusto pong mag-eskwela sa seminaryo. Yun padagogon daw tabi yung giraray, so plugging ta regarding this one voice na ini. Kaya sa mga interested po, i-message po nindo ako sa messenger or sa text tabi or pwede ko tabing ihatod sa indo. Pwede ko tabing ihatod sa indo tabi ang ticket kung bako ako sumobil. Yan. Okay, tabi. Iba man pa akong kaya iba ka yan. Sige po, John. Nagugunta daw The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Yan. Agad kong ali sa inyo. Sige po, Bishop. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod, mapangyari, asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimbagan sa lamang saro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamot. Yan tabian sa tuya na pangapunan. Hindi po pigatabangan mi po digdi sa DCGB. Ayan na mga plugging na muda iba pa.
para po iyan sa tuya gabos, no? And para po duman sa mga interesado. Ano man ang sa imong relihiyon, pwede po kan mag-avail, no? Ando man sa fine dining, di man ko pigipili duman. Yan po yan sa Legazpi City Convention Center. O sa bagang niya ang pig-apod na ano nga na ito, so interfaith, di ba? Interfaith mga tugang ano yan, gatherings yan, interfaith gatherings yan. Ang maserve dakaan so mga padi, buda iba pa na mga seminarista para po dyan. Alright. Iyan tabi na tadang ticket sa imo kuya. Okay. Sige. Sige daw. Kuanong ko tabi ha. Inipigatra mong pangaran. Tawad tabi. Ta-chat ko. I-chat ko po. Okay? Iyo po tabi Ate Rems. Ansaro pong ticket. Good for one. Good, yes po. Si Ate Remy na Balderrama nag-chat. Baka gusto magdagdag. Ate Remy, agaring kung makaati ka ngayon, agaring matuwahon ka sa kuya. Nagklase na si Kwan, nagklase na si nagklase na si sa imong baby. Sige po. Ate Rems. Ayan, tabi yan, mga tugang an sa tuya, tabi na invitation giraray. Amigo, please don't mention my name. Okay. Oni, gari. Sandali lang, 5, busing, 5K tabi per ticket. Takwang kaya, limited man sana ang number, may target man talagang mga pwedeng mag-sponsor ka ini. Busing, may target mang sana 5K po per ticket, no? Ang saro iyo po besan ato alam ko simbag ni hindi mo nga pagkaranan. Iyo po igwa pa kaya akong 10 digdi ay pa garo 10 pa may 10 pa ako digdi pigsin ko na rang sa mga pag-iriba. Naghapot si Ate Rems hanggan po a day before kan October 10 tabi pwede pa tabi mag-provide pero kung ikaw tabi Ate Rems ki mga kamidbid kunyan pa sana magkuha ka na di ba magkuha ka na ngunyan tawad yan kan baka maubusan ka tabi di kang kahampang pagkaon mo mas maray na yan na may kahurampang magkaon, di ba? Ini po kaya ulitin ko po may para ini may target tabi ni na mga would be benefactors, mga tugang kan sa tuya tabi na mga nag-eskwela. Okay? Iyo baga ika naman Rems naman na iling taka naman nga na SS. Iyo baga sulog kasaro sa kinaamo. Nya kun iba mo silang lang o si baby so si Arjon or si Rejan, di ba? O sulog ka paano? Di ka ma-enjoy John. Dapat duwa ka mong duwa. Kaya sinabi na sige po pero next week, inang karahayan man kaning amiga kong ini. Bata, dita ka nailing lamang ka na minigdi ka sa DCGB tabi Ate Rems, kapagka-programa ko kan the other day, nagpaduman ako sa terminal. Taso aki ko, sinugo ako, magbakalki ticket niya, pa Manila. O yung gusto pigusugo na sana. Kaya, Ate Rems, nasa imo. O sige, basta next week reservan ta kang saro next week tabi, madig. Pag dumigdi ka nga, i-chat mo ako. Dumigdi ka, chat mo ako tabi. Nga na, ayo pala, pig-chat mo pala kang enot, kaya lang, ako sa naghali. Tanghuron mi dyon, pag nagkatuparang kaming duwa dyon, di ko taram yun sa eri dyon. Di ko taram. Di ko nang ganito taram. Tas silang lang, so aki kayo ni na, baby pa ka ito, sa dayotong pa. Kung ito, padabaon ko ito. Kunyan, daraga na. Daraga na ngunyan.
Kaya di ko nahiling, kimaray si Langlang. So, nasa na? Ang pirmi ko nahiling. Madyan ako, nag-program ka, nganing day ka makadulag. Okay, o sige tabi amiga, dumigdi ka. Siguro dumigdi ka mga na, before 9, o 9 o'clock ka eksaktong umabot, o 3 to 4 ka magdigdi, di ba? 3 to 4. Kaya, kung ko na sa ticket, iyo tabi, o next week, it's a day tabi amiga, next week, okay? O sige. Marayo naman ang buhay kayo ni Ate Rems. Okay, sige po. Okay na kita, sige po. Basta, willing pa ako na i-deliver sa endo yan. Kung bako sumubil, ako mismo, kasapon nga ni, may dineliveran ako, tapos sabi kang suina, gusto ko ngayang mailing ni Lula. Naling mo na, Junior. Nagayunon man, makiharampang sa endo. Nailing ta ka nung sarong aldaw sa Legazpi. Naling mo na ni Junior, oh. Ano yung texter tao? Oh. Nailing ta ka kan sarong aldaw sa Legazpi, uminagi ka po. Malanghamot mo po, Tito Henry. Yugon mo, ha? Garita ka kurupuon. Kaso, kaiba mo garo itong ago mo. Arog ka ini. Kami ni Mrs. pag nag-iibahan, Junior, permi ko siya, kami magkataning, permi kami magkadukutan. Di ako nag-distansya sa iya. Tanganing araw nindo, na iyo na ito. Dipisil magparaduristansya sa agom. Nangyari na ang ganito, duministansya ako, ano ka, Junior, may suminabat ako, nagbeso pati. Sabi ni Mrs. ito, kabi man niya, sama tao pa. Awinda, anong kaso tabi kaan, Judge Norley? So bigla. Magpara. Mahamuton ni manasar ba mangyari man kay ni man ade yun na di na nga ako nagi-perfume ko niyan ta kaya nga sigang pahamot mo ha. Okay, o yun na tabi now ito saro pa tabi tapos-tapusong ko ini po just text me po or message po nindo ako baka igwala man ki magmensay maski saro sa nang benta kada aldaw ayos na kita kaya diba magayonon po yan na sa tuyang pagtatarabangan para po sa tuya gabos na mga ano yan na makahinguha lamang na mapakaraypuan sa tuyang mga ngunyan kulangon ang padi kulangon ang padi ngunyan kulangon ang padi tabi alright now unisaro pa bago kita mag-proceed sa topic standby muna Angel ha. So, diyan palan sa Bakakay, nadadangog ko na ini June, napigaapod na Nuestra Señora de los Samparados sa Bakakay. Nuestra Señora de los Samparados. 125 years na palan ini. Ngunyan, garon na dangog ko ini napiglalaban ini duman sa sa Vatican something tabi. I mean, gari pinag-urunan kung paano maka-reach out duman sa Vatican para ma-finalisar ang di ko alam sa term sa mga seminaryo, sa simbahan. Igwada tabi, iniimbitaran po ang gabos, sa liwat po na ang gabos na devotos ni Nuestra Señora de los Samparados. Ma-interview to kita kayo sa Cora Paro ko. Ini kaya yun na Nuestra Señora de los Samparados. Diyan sa may puunda kaarani sa bukid, sa mayon volcano na parte kan Bakakay, may apparition da dyan, Junior. May apparition da dyan na nakailing sa mga natives kang panahon. I do not know kung klasifikadong IPs, pero nakailing databi sa mga native na mga Albayanos kan mga panahon. That was 125 years ago. Ngunyan, magkakaigwa po sa Agosto 20 nin traditional na traslasyon procession. Matukal po ang procession sa Bunga Parish alas 4 nin hapon. Kaya masabat asin mahalat po kita sa barangay
hindi covered court alas 5 ng hapon. Asin sarabay po kita na ma-foot procession pasiring sa parokya ni Santa Rosa de Lima. Magdara po nin kandila asin magsulot nin puting bado sa mga masabay sa dakulang pagtiripo na ini. Sa liwat ipahayag ang debosyon sa pagkamuot ni pagkamot ni na Viva la Virgen. Sige, tama interview daw kita ka ini. Hali po ini sa Jubilee Steering Committee of 125 Years of Devotion to Nuestra Señora de los Samparados sa Bakakay, Albay. Separado ini sa fiesta ni Saint Rose of Lima. Diba? So, si Mama Mary, igwadyang ki parte kang istorya, mga tugang na nagkaigwadang apparition yan. Dahil ko lang makumpleto ang history ka iyan. Kaya po ang takitawo, ma-interview ka kay Monsignor Chris daw, Monsignor Chris or Consisay, sa bago mag-abos, maripay pa, gesta naman sa usapang pamilya, ano? Sa usapang pamilya daw, ipag-gesta para maistoryahan kita tabi tungkol dyan, kung ano ang darakaan mga tugang sa satuyang pamilya kay Kuya Bert Boda kay Ate Pita. So sa Oktubre 30 po o August 20 Wednesday tabi may aktibidad. Ulitin ko tabi ang imbitasyon ha. Hali po sa Jubilee Steering Committee of 125 Years of Devotion to Nuestra Señora de los Samparados, Bakakay, Albay. Inimbitaran po sa liwat, lalo na ang gabos na devotos ni Señora de Samparados, ang ina kan banwaan ni Bakakay, na sa Agosto 20, 2025, gigibon tabi ang traditional na traslasyon procession. Matukal po ang prosesyon sa Bunga Parish alas 4 ng hapon, kaya masabat asin mahalat po kita sa barangay, hindi covered court alas 5 ng hapon. Asin sarabay po kita na ma-foot procession pasiring sa parokya ni Santa Rosa de Lima. Magdara po ng kandila asin magsulot ng puting bado sa mga masarabay sa dakulang pagtiripo na ini. Sa liwat, ipahayag ang dakulang debosyon asin pagkamuot kina. Diyan kaya sa may partikan Bunga yon area, dumanso nangyari kaya na apparition. Bisig kita, makuang kita kaya ni, ma-interview kita para mga tugang makumpleto ang detalye sa likodan kayan. Okay? O bueno, yan tabi. Ang satuya lang na mga dagdag na importante man na mga informasyones para po sa Indogabos regarding po dito sa programa kan Diocese, asin po mga tugang sa traslasyon, dyan po mga tugang sa Bakakay, Albay, sa Saint Rose of Lima Parish. Aramon tanaw ang mga dagdag na report. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Hali po dyan sa lawas, kasabay po mga tugang sa Angel Mustasa. Angel, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po yung mga paraan tabay. Nasa pag-reparo ang si Juvenus ka na pamresyuhan ka na produktong petrolyo muna na pagkaaga, VP Henry. Matapos na kasubagong alas 6 min pagkaaga, ipautob ang nagkapirang centavos as in piso na pag-roll back. Big VP Henry sa may parte ka na Shell sa Barangay Rizal, ana presyo VP kan Shell Fuel Save Diesel nasa 61.64 centavos. Pero ang diesel? 61 pesos and 64 centavos. Shell iyan. Nag-rollback na, no? Apo, VP. Okay. 61 pesos. Okay. Ini naman VP na Shell V-Power Diesel nasa 69 pesos and 88 centavos. Ang Shell Fuel Save Gasoline nasa 62.24 centavos. Ang Shell V-Power Gasoline, niyaon man ang presyo kay ni sa 67 pesos and 70 centavos. Pero so diesel tabi, kwan, 60 pera? Ang Fuel Save Diesel VP, 61 pesos 61. and 64 centavos. 64. So premium? 69.88. 69? 69? 0.88? So unlead. Arin nag-VP ang unleaded. Arin yan. May fuel, ang nakalagay Fuel Save Gasoline. Susaro. V-Power Gasoline. Yun na fuel save. Manggura ano Fuel Save VP,
62.24. 62.24. O, ayun na. Opo. Kung di nag-rollback piso, mahal talaga ang diesel digdi sa sarong klaseng gasolina. O ngunyan, mahal na kung na medyo lamang-lamang na kipiso sa gasolina giraray. Okay, go. So, naglipat ko na DVP Henry sa may Petron sa Barangay Rizal man Malon po, pala. Giraray No? Kaya maski ang pag-agum na sa nangunyan, kontrolado na bud ang pag-aki. Adi? Kaya man siya naligdi sa Bicol Region, hababao na ang Babaon population. so kung ano? Birth rate? Okay, sige. Apo. Petron. DVP sa Petron, ang diesel max nasa 57 pesos and 76 centavos. 57 pesos 76. Apo. Okay. Ang turbo diesel Turbo. nasa 59 pesos 59. and 76 centavos. Okay. XCS Okay. nasa 58 pesos and 41 centavos. Oh. And then ang extra advance nasa 57 pesos and 41 centavos. Oh. Ang extra advance halos kapareho kan diesel max, di ba? Apo. Oh. Iyo talaga kanang ngunya. Kasi ang pagbabakal ngunya ka auto, halos pareho sa di ba? Nagbabakal ki diesel, tabarato nga yang pangkarga. Halos pareho na di. Apo, VP. Okay. Sabi, magbabakal ka sarong maarang, sarong bako. Iyo ko ta, di ba le? Sa next week na tabi si. Okay. Oh, ano pa? Naglipat ako di DVP Henry sa may Parpeca na sea oil sa kanto bagay ni na Villamor Subdivision sa Barangay 18 Kabangan. Okay. Ang extreme nasa 59.80 So centavos. diesel ini Apo, 59.80. 80 centavos. Oh. Ang Sige. extreme U, Extreme U. apo. Extreme U Okay. Yun nakalagay. Nasa 58 pesos and 80 centavos. Ayan so medyo so kung sa Petron Diesel Max. Okay. And then igos in the VP kaning Exceed Diesel Ay kada nasa Oh. 59 pesos and 15 centavos. Alat ko na. Ito ko na sinabi mo gasolina ito. Na duwa. Ito na yung diesel Exceed diesel. Lama? Apo, VP. Gusto isang tango mo Pira Diesel 59. kaya VP magana sa imo mag-kontra. 59. Kulutunta ka dyan Okay. 59.15. Tapos, naglipat naman ako VP sa may Caltex, sa may Kantokan na Barangay Gugon. Sige daw. Ang diesel, 58 pesos and 25 centavos. Okay. Ang power diesel, nasa 60 pesos and 25 centavos. Ang tiga po ni na VP Henry na silver, nasa 57 pesos and 90 centavos. Okay. And then ang platinum nasa 58 pesos and 90 centavos. Ayun. O ditan mga diferensya. Ade. Apo, VP. Okay. So dahil naman nagharayuan talaga ang presyo sa gas stations, buda, so diesel and unleaded gasoline. Okay, sige. Iyan VP Henry so pamresyuhan kan mga produktong petrolyo dito sa syudad kan Legazpi matapos nakasubagong alas sa 6 nin pagkaaga. Ipautog itong so 1 pesos and 50 centavos na rollback sa kada litro ka na diesel at na 40 centavos naman kada litro na rollback sa presyo ka na gasolina. Ulit talaga nag-rollback yung 150, mahalo na so diesel, adi? Pangyari sa maaba ka. Okay? Kaya mas maray na VP nag-commute. Yung nga. Ako bisikleta na sana. Akong bisikleta ako duma. Puda magmotor na sana. Pwede man. Paano man ugaring? Hilingon ugaring sa motor? Okay. Ipa-helmet mo na sa VP Tinted. Sige, bye-bye. Yan, VP Henry, ang mga dulang tapang informasyon with Kuya Boy in Salmastaza. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning.
Nanta mga tugang ta pigatawanan ko po at pipapatawanan ko atin yun sa mga pag-iribay nita. Ako, 36 na taon na ako na sa radyo. Hindi kong natandaan yun na may instances na nagmahal ang diesel sa gasolina. Hindi ko kamong nag-antabay po kung may natandaan kamo ta. Siguro may nag-antabay ba dyan na medyo kwan sa kuya, may edad-edad sa kuya. Di kong natandaan na ang diesel mahal sa gasolina. Pero may ang kaito yun. Kada ako nagpoon-poon sa radyo 1980s, 89, ako nagpoon December 1, 1989 sa broadcast. Ang gap ka ito kang gasolina, kang diesel sa gasolina, mga 13 pesos. Garo 8 pesos ka ito ang diesel etc. 3 ang gap. Habang naghahaloy, nag-gap ki 8. Nag-10, nag-gap ki garo 5 pesos. Ang haloy-haloy, so gari 5 pesos na distansya niya sa duwa. Pero ngunyan, na panahon na inio, luminagpas mga tugang ang diesel sa gasolina. Pag-arog ka ng kundi ako nasala pa sa mga sa ekonomiya, mga economics expert, paghalang ka ang diesel, lalo na kung nagagamit yon yung mga so mga so mga diesel-fired na power plant. Malangkaw ang presyo kan kuryente. Buday ba pa na mga produkto kung nagagamit sila nin diesel. Kaya, hindi akong natandaan na hindi kamo tabi na mga haloy ng nag-auto. Haloy akong field reporter, 10 kitang taon na field reporter. Di akong natandaan na may time na luminangkaw sa diesel kumpara sa gasolina. Ito kaya, duwa man sana yan, diesel, premium. At tulo, dyan sa pump, diesel, premium, kerosene. Gas. Bako yun, John? Ano man sana kaya ito diesel, premium, tapos kerosene. Inda kong kamutabing nag-antabay ngunyan, may natandaan kamo na halangkaw ang gasolina, halangkaw ang diesel sa gasolina. Igwatabi Henry pandemic time na mas mahal ang diesel sa gasolina. Nag-abot ki 70 ang diesel while 60 ang gasolina. Napansin mi po. Oh, very good. Iga palang kinangyari. Pandemic time. Luminangkaw da so diesel, mga tugang, baka kulang sa produksyon sa mga refineries, no? Pero ngayon, dahil na nakakabawi na, pirmi na tabi, arog ka iyan. Good morning, bako man po gasolina ang gamit sa pag-agom, kundi LPG. Puda kerosene. Ayos ka, Ayos ka. Yun po, yung tabi yan. Kaya, di naman kayo kitsansa na bumaba pa mga tugang ang presyo kan mga barakalon ta. Bumaba ang presyo kang mga pagkaon sa palibot ta. Bumaba ang presyo ka yan ta. Mga tugang, pirmi ko na igwang pirmi na konektado iyan mga tugang sa mga presyo kan pigagamit kan mga negosyante. Ang negosyante baga, pambihira man malugi, tapi pass on iyan sa consumer. Mapalang naglangkaw, o yan mga dilata, naglangkaw kan presyo kan tin cans. Naman ang junior pigo problema kan mga manufacturers kayan, pipas on iyan sa presyo kan sa ng produkto. Nataselling nindo, bumaba pa daw ang presyo ka na mga one-piece chicken na yan. Dati 89 lang yan, 88 pesos, one-piece chicken sarong rice. May drinks na 89. Dahil naman mabalikan dyan sa dati. Di ba? Na mga sitwasyon. Kaya ang pinakamaray na sa nakay ni, maghanap buhay kitultol. Pero iba man yun, kung maghanap buhay kang bako tultol. Kaya madali yun talagang magyaman dyan. Kaya lang, yun na yan. Agabot kang aldaw, mabaliktad sa iman mundo, ika na maninibag kang gibo-gibo mo. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabaltong, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong! Ibalong! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics.
Dimples Romana po para sa Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash. 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong ali sa Sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimbagan sana magsaro. Itagabos tiniripo ni Diyos sa pagkamo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa Anhapot sa DCGB. Oras natin 8:25 o 27 oras po sa Pilipinas. Anti-EPAL Ordinance sa Dragalbay. Nasa proseso na kansang ang bayan sa pag-aproba sa second reading. Ano daw ang laman kan anti-EPAL na ini? Ano daw ang laman kan anti-EPAL na ini? Diyan po sa Daragalbay. Aramonta daw po ang detalye kayan. Joshua, good morning. Buhian mo. Good morning, Bibi. Good morning sa mga paraantabay. Sa sarong executive session, ipinaagi kan mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan Daragalbay ang deliberasyon para sa second reading kaining pinagpapasarong niyan na anti-EPAL ordinance na pinag-sponsoran ni
Konsyal Attorney Ayan Makasinag. Nakaagi nga sesyon tabi ni Henry, nakatalaan ko ta na ining isa lang para sa second reading. Alagad may nagkatirang konsyal ang nag-request na iagi na sa ini sa sarong executive session. Kaya sirinda-sinda sana na mga miyembros ng Sangguniang Bayan para tayo na magkonsumo ni sa labaw na oras sa paagi kan regular na sesyon. Ang anti-EPAL ordinance na initawag ni Henry, iyo ang kataonin ang dato na ang gabos na mga otoridad kan gobyerno din sa barangay level sa palibot kan na Daraga Albay, dapat wara nin pangaran, logo, maging na kulay nin si man tabi ni Henry na politiko. O pakiulit to tabi Joshua, base sa ordinansa anong gibuhon? Dapat wara nin pangaran, logo, insignia, kuda nin mga politiko. Ang ano? Maging ang color tabi ni Henry kan mga otoridad sa gobyerno, dapat neutral color, kombinasyon sa nanin puti o retong. Okay. Ano ito so lang logo dapat? Pakiulit na putol ka kaya Joshua. Ang mga government properties. Government properties. Okay. Halimbawa, mga building, infrastructure, nadan, wara din pangaran, logo, insignia ng mga politiko. Okay. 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 Ngunyan, deng ngaran, deng logo. Din mga politiko dapat neutral sa nata depende maging ang kulay kay ni. Okay. Ano ang neutral color? Ano ang neutral color? Puti. Puti? Okay. Natabo na. May pink, yellow, blue, brown. Puti, dapat puti. May puti. Okay. Deng puti dyan sa Daraga? Wara, okay. Pula. Isay? Pula. Okay, basta pero dapat anong pag sinabing neutral, anything na neutral color gayon, na pigagamit kan mga politicians during election. Pero ang standard puti. Gayon ang puti, di ba? Ako nagtasuto lang, nagayon ako sa puti. Baga. Nag-change na ako ngunyan. Puti lang gusto mo. Dati gusto ko morena eh. Ngunyan puti na. Okay, the neutral color dapat. Natraga putol-putol ka Joshua. Ang putol-putol. Nasaan problema ka ni Joshua daw? Okay na, sige daw. Hello? May problema kaya BP so pangsaksak dyan sa receiver ko sa cellphone? Makalanta din. Problema ka mag-adi. Umorder ka na. Tapos, address ay mo? Bayadan mo na. Okay, sige, go. Nasa proseso na BP Henry kan second reading, ka nakaaging regular session, kung susog sa na pag-urulayan, ipaagi na sa na BP Henry sa sarong executive session para dahil magkonsumo din halabang oras pag nag-regular session. Kung Okay. kaya niya na aldaw. Paano Joshua kung halimbawa ngaya may piyesta? May eleksyon ngaya lalo. Ngaya happy fiesta to the people of Daraga. Happy fiesta ngaya barangay Maupi. O paano yan? Yan duman sa pandok mo from Honorable Board Member Henry M. Tapos may pandok ka duman. Incumbent ka ngayang board member. Paano yan? Okay lang siguro pag sa tarpaulin, bako sana sa mismong government property, halimbawa building, vehikulo, o ano pang pagsadiri kan gobyerno. Kung dinukot iyan sa building kan gobyerno, dahil agad pwede, di ba? Kung pista, ayaw man sa natulos, tala man permanente. Sa bagay. So meaning, yan mga government vehicle, din ang mga pangaran dyan na nakadukot. Ngayon, nakapangaran, sungaran, kinsen, elected official, dahil na dapat yan, logo lang kan lokal na gobyerno. O logo sa nakan lokal na gobyerno, buda sa logo ni Presidente Marcos, so bagong Pilipinas baga, BP? Oo. Sugari itsura bandera. Yeah, okay. Yun lang ito.
Dahil ang iba, neutral sa nangunyan, susog sa provision kung halimbawa ma-aprobahan ni BPNR and ma-realisar and ma-implementar sa mga barangay na may mga kulay, pangaran, pandok ng politiko sa mga pagsadir kan gobyerno, tatawan sindanin sa rong taon para mag-repaint o papakarayon BPNR haralion sa mga konektado sa politiko. Okay. Ano ang penalidad ka, Antabe Joshua? Hello? Ano ang penalidad? Penalidad? Opo. Pwedeng ma-subject for administrative cases, BP? Ang ulinan sa bagay ko ang kikuan, first offense, second offense, third offense. Oo. Ano? They paugaring nalatag sa Kuya Maray. So, mga penalty clause kayan tabi, BP Henry. May penaltyan ngayon, first offense, second offense, third offense. Permina? Multa o imprisonment? Permina. Day pa na ilatag sa Kuya Maray. Mapaplan sa yan, BP Henry, after kan executive session na ginibo. Bako nasa second, pag second reading na baga, nakabilog na yan? Minsan, may mga pagbabago duman, tapos may mga recommendation, may hihali, may di bago. Ang second kaya, ang last kan, third and final reading yan eh. Pag second kaya, halos buo na yan. Ang deliberation ba kay BP Henry nangyayari minsan sa second reading, minsan sa may mga darakulang pagbabago, and pag na-approve sa second reading, medyo mag-ianggiana sa ang third and Sisay ang posibleng violator kaan? Ang violator kan BP, so mga barangay official na dahil naghali kayo mga kunyan. Mga elected official, government official, di ba? Mga government officials, BP Henry. So mga incumbent na mga kandidato, ma-re-elect. Okay. Magin sa mga empleyado na halimbawa sa opisina ninda, dahil tigahali so pandok ni kunyan. Kung sisay, so yaon duman sa opisina ito, pwedeng mapinalisaran. Paano nga, so sarong empleyado, ano nga nasapod sa cellphone baga na yon picture na napod kaan? Wallpaper? Ang wallpaper mo, so picture nga ni Consyal, wallpaper ni Vice, ni Mayor, ni Consisay, yung wallpaper niya, paano? Kung personal mo, pwede. Pero kung sa cellphone na pinag-issue kan gobyerno, dahil pwede. Okay. Yan tabi. Kung ang wallpaper mo nga sa laptop mo, sa pandok nga yan ni One, ni elected official, paboritohon mo nga, nakyutan ka, basta personal mong gamit, dahil pwede. Pero kung halimbawa sa computer ka na pwesto na nindo, ang wallpaper selfie nindo ni kunyan, may problema. Problema. Pero okay man yan. Di ba ikaw ang di ba sa national law baga, may anti-IPAL national law, di ba? Igual na ba? I-research mo. I-research mo. Okay? Sige. Ayan, BP Henry, ang anti-EPAL ordinance sa Daragal Bay, abangan ta kon maprobaran ini kan mga members kan sanggunian. Isang author kayan tabi, Joshua? Si Attorney Ayan Makasinag. Si Attorney Makasinag? Talaga? Okay. Ayos. Di pagka po niya, file niya pa sana ini? Pagka tukaw-tukaw, after siguro BP Henry 1 week, pinal na yan. Okay. Sige. Ayan tabi, BP Henry. Abangan tayo ang taon na hapon sa regular session. Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Ali dyan sa luwas. Anti-EPAL ordinance. Okay, kuman yan. Tangani po na, Todor, pag may oras, sa punan tanaw si Councilor Makasinag, ha? Ilagta mo na ang report ni Jimmy. Sandali lang. Good afternoon daw. Good morning. Happy listening po dyan sa District Office tabi kang DepEd, Legazpi City Division, kay Dr. Santi Aranya, sir. Maray na aga tabi sa Edo dyan, ha? Sa endong opisina tabi sa Legazpi City Division, sa endong District Office, ya? Si Schools Division Supervisor, ha? Schools Division Supervisor Santi Aranya. Dr. Santi, salamat po. Good morning. Mientras tanto, support staff kan eleksyon sa UAS Padagos na nagahalat nin bayad. Ano nangyari digdi? Jim, Jim? Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Hagsagkod sa ngunya, nagahalat pa kan bayad an mga nagserbi kan eleksyon as support staff.
mga empleyados kan lokal na gobyerno kan UAS. So election ta BP na nag-survey na sa unbudget sa Comelec dahil problema. Kabayada na ito. Itong mga pigapod na support staff na nag-serve man kan election na unbudget hali sa lokal na gobyerno, iyo anday pa. Nataigwa kaya na ang eleksyon ang nagsweldo, nagbabayad sa LGU? Igwa. Paguna ko, gabos Comelec yan. Hindi. Hapot ko ni Digdita kung tanaday pa na-receive ninda. Ang rason, dahil pa na-approve baga, controversial baga Digdi. So dahil na-approve na budget, annual budget. Okay. Ngunyan, iton kukuanan kan budget. Ngunyan, nakasabatan ko sa Chairman Committee on APRO, si Kagawad Robert Arevalo. Palaog digdi sa munisipyo kan UAS ngunyan, ta may meeting lasinda. Ang good news ta BBP, kaso hapon, na-approve na so annual budget for 2025. Okay. Matatandaan baga na controversial baga na panahon ni dating Mayor Domingo Escoto. Dahil basta nakakalusot-lusot-an na budget sa dahil masabutan na rason. Dagkod na uminabot sa punto na nag-eleksyon, nagbago ni alkalde, Vice Mayor na si Vice Mayor Domingo Escoto. And yan, latest, kaso hapon, nagkaiguan in regular na session, approve na. Madaling sabi, itong mga naghahalat kan bayad, kan nakaaging eleksyon, may liwanag na ma-receive nila. Ikaw pa lang ka, no? Ako, thank you, na-edukar mo ako, Jimmy. Ang aram ko, pag-eleksyon, ang gabos na expenses ka yan sa Comelec. So, mga board of election So, may tellers, teachers na yan. sakop kan Comelec, iyo. Pero may support staff pala na pwedeng i-allocate ka lokal na gobyerno. Ang gasto. Okay. Support staff. Okay. So, yun na yan ta, BBP. Medyo good news. Gikan digdi sa banwaan kan UAS, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sabi ni King Reginaldo, pacheck mo tabi sa Pag-asa, sa September 7, magkagwaki total lunar eclipse. Ang pagsinabing lunar eclipse, bulan, di ba? Moon. Magkakaigo databi ki red blood moon daw. Talaga? O sige daw, baloon ta daw ini napiga sabi ni, sa Pag-asa, kung igwasin ng report na kaini tungkol sa total lunar eclipse. Gusto sabihin, kung bulanon gud sa palibot, mamatayan ta, kung di pa kumambulanon, dahil naman mapipili ni September 7, September 7, sige daw, Buda, red, anong sabi kang red blood moon? Ang aram ko, blood bath, sabi ni VP Sara. Iyo ang aram ko. Total lunar eclipse. Yan. Pag-una ko, ano pa yun ang ibang nag-eclipse tabi yun? Good morning, Sir Ariel. Yes po, good morning. Si Henry Tabi, may nag-text kaya sa ko Tabi Busing, sa September 7 on the air ka po pala sa programa ta, sa September 7 magkakaigwa po ki total lunar eclipse, Tabi? May report na sendo dyan? Actually po, may may mga nagluluwas man na info, pero rapagitang yung sa Pag-asa Astronomical Diary sa monthly man kaya yan papaluwas. So by September po magkakaigwa kitang yung hali mismo sa Pag-asa Astronomical Section. Matauman po yan ng impormasyon. Monthly kaya nagpapaluwas po yan yung Astronomical Diary, ang Pag-asa Astronomical Section. I see. So, pero may mga information po na magkakaigwa ng total na lunar. Yung lunar eclipse. September pa man po iluwas kayo din, posibleng a week before. Actually po, basta first day of the
demand, ibang terming pinapaluwas na astronomical diary ang Pag-asa astronomical I see. section. Paano kaya? So mahiling man po yan sa mahiling man yan sa website. Opo. Kang Pag-asa, yung mga event, mga astronomical ang apod kaya yung astronomical events for the month o every month, igwa pong mga astronomical events. Tapos mahiling po yan sa sa website, pati yung mga moon phases kung rin ng mga first quarter to new moon. I see. Paano kaya igbapadaki red blood moon? Iyo po. Igaman. So, gabos ko diyan iluluwas naman sa department nito, adi. Iyo po, may mga po yan, mga explanation kung anong mga red blood moon. Oo. Nagluwas baga kay ni Sir Ariel Sutawo na kabanga na sa ang lawas, di ba? Iba man po ata ito. So, kabanga na sa namin nalayog. Tapos magbalik mayo na. Mayo na si kabanga. Okay. Salamat po, sir, sa pagsimbag. Yeah, salamat po. Salamat. Apo. Nagiulog si Ariel Samudio Jun Ganso. Naglayog ang tao. Kabanga na sa... Pero, ang nag-eclipse talaga, aldaw. O bulan, buda, aldaw. Moon and sun. Pero ang sarupan yun na nag-eclipse yun, aram mo kung ano? Heart. Puso. Aram mo kung pag-apon na eclipse kan mga puso? Nasa kanta baga? Total eclipse of the heart. Sabi yun, ang puso, nagdidikluman talaga, adi. Nagdidiklum ang puso, buda, nagliliwanag ang puso. Sasabi sa kanta, total eclipse of the heart. Ay, kung pangyayari sa maabaka, ako nga ang puso ko yun, kuana, total eclipse of the heart na eh. Dahil, nakatutok lang sa saro sa ng tao na talaga. Kuana, kaya na magpapara, kwanta di pisil. Sandali lang, apudan ko daw si Attorney Makasinag. Interesado ako kaya itong iristoryahan na ito tungkol sa Attorney. Hello. Ay, sir. Di ka man kihiring? Di pa man. Pwede po maka-estorbong madali. So, tungkol naman sa pigtera, may report kasi Diyos patungkol sa ordinansa, anti-ipal ordinance. Pwede ka po maka-oron? Baka, kundi, okay lang. Pero kung naka-estorbo pa ako, pwedeng ibang alaw na lang po, Attorney. Okay lang? Ibang alaw na lang. Tagari, nadadangog ko so, may nagtatram na babayi. Iyo. Okay. Nasa korte ka gayon. Mga saaga po apodan ta ka, ha? Okay, sige po. Thank you. Okay. May nagtataram na babae sa kataning ni Attorney Councilor Ian. Kaya ba kung ito busis ni Madam? Ang agom kay Attorney Ian Makasinag, Professor ko Jun, Dr. Malu Makasinag. Yan. Professor ko sa economics, buda sa management, principles of management katong subject may. Alright. Good afternoon, sir. Hilingon mo tabi sa profile picture ni mapuuna naman ka muna naman. Diyan na kitang alas 3 mag-uroron ka ini tabi. Diyan na kitang alas 3 mag-uroron. Profile picture ni nahiling ko na po ito. So nagkuhan siya. May kagat-kagat na may kagat-kagat na ano ito? Medal. Gusto ko total eclipse of the heart. Iyo talaga, Sir Tony. Pero ang heart ko, gari ko na nagdadalom na. Nakatuon siya, saro sa ng tao talaga. Yan ang mga iba. Kung man sana yan, gari, paminsan, minaliwanag kidiit. Balik sa dati. Yan. Igwatabi BP, total eclipse of the heart, sabi ni Joker. Para rin pala nag-isip tang tulo. Palibasa, mga paborito to siguro ang kantang iyan na. Ano kanta kan total eclipse of the heart? So, gari, Survivor gayon? Survivor, ang kuminanta ka yan eh. Or so, Scorpions, I do not know. It's, yan, either, sa duwang yan. O bako ang duwang yan. Ha? So, mga usong mga singer kan mga panahon. Okay? O bueno, 12, mga tugang ba gumagabot ang alas 7, alas 9 ninaga. Malabo talaga maging
administrator, ay kanina to, so reaction na tag-arabutan pa lang sa mga reactions ngunyan. Tabi, sa satuya na lugar. Okay, arog kay ni adi ko aram kung ano ang bagong patakaran kan PSO pag-abot tabi dyan sa may St. Agnes Academy. Kaya gusto kong makauron si nga ni ining kwanta, PSO chief ta, si Octavio Rivero. Pero ang basis na akong minaagi dyan, hindi ka mong nag-antabaya, please, pakitext po nindo ako sa kuyang numero. Pero ang basis na akong minaagi dyan, dati dyan, ang alas 12 dyan, makaskasa na agi, may traffic scheme na pigigibo dyan, ang 12. Sibert, pero ang basis kong nadadangog, nata-traffic na siya. Di uminagi man ako kan sarong alo, nagagi ako siguro mga 11:45, matraffic manangga, dahil kinagmamanage kan traffic. Pagkaaga, ang natudang ko dyan, arog ka ini, kaya ang pagkaaga dyan, makaskas ang travel kan mga vehicles. Paminsan nga ni, minauli ako sa harong pag alas 7, minabalik ako, di ako nalilate sa programa na 7:30. Kaya ito, before siguro mga 6 o 6:45 na 6:30, ang traffic dyan, sisara iyan na gigibo na one way, iyan na kung halik kang Albay, dire-diretso ang auto dyan, di ka pwede mag-left turn sa gate kan St. Agnes. Kung malawag ka dyan, maikot ka tabi, mabalik ka, ang dapat na maglawag St. Agnes, ito lang na Haling Legazpi. Iyan so flow dyan. Tapos pagkahapon, alas 4 hanggang 31 hour, igwa keep rerouting, tangani na arog ka yan. Di ko aram kung nagpapasunod ka yan ngunyan ang PSO, tabi, ha? Ang nagkantada kan Total Eclipse of the Heart, si Bonnie Tyler. Sala palan sa kuwan ko, kung palan Survivor or Scorpions. So Scorpions palan, so Always Somewhere. Ang Bicol kaan yun, pirming mas kisain. Yugo-yugon mo yan. Thank you, tabi, Brad, Charlie. Alright, sige. Tabalong ko nga po dan si Octavio na Rivero, aputon ta ko na talaga para reklamo sa kuya, so iba, mas maray na mahaputa tabi. Di kita pwede magtsamba. Ay, nagiring, tama-tama. I-ready mo daw tabi, Shara, so reklamo sa poste na yaon sa taas so mga kwan, so mga ano ito, so mga kwan baga, so mga metro kang aleko, tapo dan ta pagkatapos kayo, tabata pigran digdio, makatabang lamang kita kung paano mapakaray ito. Alright, sandali lang ha. Nagring tabi ang cellphone kang pamayo kang PSO sa Legazpi, kaya lang baka busy ini, ha? Baka busy, tabi. Yan na sa tuya na pigapudan. Good morning! Traffic tabi pag lunchtime sa tapat SAA, may magayono na girl sa rong store. Piga para hiriling kan mga motorista. Binagisimbag ugaring si PSO Chief Octavio Rivero. Ayan, wala. Binagisimbag. Anyway, basta na ha. Ano tabi ng chat mo, Joker? Text mo? Kaya da naga-traffic dyan sa pag lunchtime, sampangan kan St. Agnes, may magayo na girl sa sarong store na piga para hiriling kan mga motorista. Sige. Ma-double check nga. Ma-double check nga. Thank you, amigo. Napunta na daw po yung Aleco kahapon para, very good. Okay na? O di sige. So, concerns tabi dyan na pigpatradig sa DCGB, sa igwa kaya dyan kisarong area sa Bangkeron ito, tabi Shara. Bangkerohan ba yon? Bangkerohan. Tabi. Okay na da, nagdumana sa Aleco, kaya dito na po ito i-apudan. Tangani po na maklaro naman ang mga concern. Kadakol kan mga problema, mga reklamo na pigpapaabot tabi sa satuyang palibot na kaipuhan na makaskas ang response kan satuya tabi na mga kababayan
Lalo na po sa mga nakapwesto dyan. Alright, ito. Good morning. Maagom ka pa ka, Sir Henry, mahalon na ang gasolina, mahalon pa subaybay, mahalon pa sugraba ang sahod, daima naglalangkaw. Sabi ni Simpleng Barbero. Jun Oro, I'm watching now. Salamat po. Vilma Tolosa, kumusta po sa mga taga Sinagaran, Jovillar, Albay? Salamat po. Alright. Sige po. Salamat. Hilder Bendal de los Reyes. Good morning, Tabi. Salamat. Homer Lola, good afternoon po. Alright. Nahiling taka po, Henry, kasahapon sa Ayala. Ang tindog mo palan, nga po, nagharambugan, nagrelansiyan na naman kita. Anyway, salamat po. Okay? Salamat po. Okay, o yan, Tabi. Mga tugang ang sato. Sabi ni, ano yan? Sabi ni amigong, ayun na nga nito. Sabi ni amigong Andy, kahit ito nga regular gas ko sa DT, Indoro, kon motor, tipid, maubusan akong pang-date, kang 80s. Yung man ang ganda. Amigo, ang original nga ito, diesel, premium, regular. Iyo. Kahit ito may motor dyan, na regular ang pigakarga, pigahaluan ba ito, kiditi. Yan. Kahit ito nga Henry, kahit ito nga po, ang gas ko sa DT, Indoro, kung motor, tipid, tama, iyo man ang amigo, magasto ka ito. Puda ang motor ka ito, maso, nag-aso ka ito Bonnie Tyler po, total eclipse of that. Alright. Sige. O bueno, girayos na kita, maparam na kita ta. May mga dudumanong pa po kita, may mga meeting pa. Sir, pug. Okay, salamat po. Mapadi-PWH sa kungunyan. Tama duman, okay, Ate Lucy. Makuan lamang kita. May mga follow upon kita, Tabi, tungkol sa mga, ano yan, sa mga concerns ta sa palibot. Alright, o sige, maparam na ako, talas 9 na. Ano doon? Tabi, masunod na po ang programa na Tingog kan Banwaan. Tugtugan ta daw yung kiso mga pangpainla baga dyon. So gari ka, so pag namatian mo, gari ka baga, so gusto mo giraray na mag-agom. Gari? Alright. I know you're everything that I've been looking for, and I look into your eyes and could not ask for more. So it's only fair to lay it on the line. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. I love you all. Mabuhay. If I ever fall in love again. An oras hatod